kumakaŋ doo fo le jaŋ, n be lafi la n bee ka miŋ ke. Health is very important de. I ye a je la, niŋ i taata lopitaanoo to faŋ, i diŋo maŋ kendeyaa, ali buka i lamoyi n na de. N lafita bii ali ye i lamoyi n na. Niŋ i taata lopitaanoo to jaŋ, nte ka n diŋolu samba emergency room le in Canada here. I will spend more than 12 hours in emergency room. Doctoroolu be dindiŋo check la le, i be everything ke la le. Aniŋ pengoo. I buka pengo. Ntolu la jaŋ pengoo, puru i ye a je pengoo bondi, dindiŋo pengo. Very rare. Nte diŋolu, niŋ a maŋ ke i la niŋ kari 3, walla 1 year, 2 years, i la wo pengoolu i ka miŋ ke, i ka wo le dammaŋ ne ke nte la dindiŋolu la jaŋ. Nte la dindiŋ nene maŋ saasaa, ŋa a samba lopitaanoo to i ye a pengo. Bari Gambia niŋ i taata, ali niŋ i tootoota, i si pengoo ɲoki i baloo bala. So nte maŋ wo le understand why. Booroo doolu bi jaŋ, niŋ i ka a dii nte diŋo la, i ka nte ɲininkaa le, a ka jelu la wee. Niŋ n maŋ a loŋ, i ka dindiŋo niŋ wee le puru i si a loŋ i be fenkoo boori jamaa le dii la. Gambia wo bee buka ke. Bari nte ŋa advice miŋ soto, atolu wuluulaalu ye, niŋ i taata i ye booroo saŋ. Janniŋ i be a saŋ na faŋ, booroo muta, i ye a read. A read, a read, fo i be feŋ ne je la jee miŋ ye a loŋ ko, i ko dimoo miŋ be ite la, fo wo booroo ka wo le jaara baŋ. Bari Gambia buka wo ke. I ye booroo dii i la ɲaamiŋ rek, i ye taa. Atolu pharmacie dookuulaalu, n ka naa atolu le fanaŋ kaŋ. Niŋ moo naata jee a ko i ye ko, i ye ɲiŋ booroo la safee n ɲe, n lafita ɲiŋ booroo la. I ye a loŋ miŋ atolu daa jikoo ti? Haa, ɲiŋ booroo te jaŋ de, bari ɲiŋ doŋo bi jaŋ ne. I ka a fo a ye muŋ ne la ɲiŋ doŋo bi jaŋ ne? A lafita booroo miŋ na a te jee. A fo a ye ko ɲiŋ booroo banta le, dulaa doo jiibee. Bari i te wo ke la de, fo i si wo kodoo taa wo bulu rek, i be a fo la a ye ɲiŋ doŋo le beteyaata. Haa? Walla moo ye saasaa, a ye taa ali la pharmacie to, n maŋ kendeyaa rek. I ko a ye, ok, ɲiŋ booroo le be i jaara la. Wo buka ke jaŋ. Tubaabu duu buka wo ke. A fo a ye ko, taa lopitaanoo to i ye a safee. I ɲaamaa maŋ a fo i ye taa Canadian pharmacy. I ko n suulata ɲiŋ booroo la, i ye a dii i la. Ali niŋ a tara muŋ moori le be ite bulu, i te wo mooroo la duwaa te jaabi la. So Gambia ŋa wo ke. Pharmacie doolu bi jee ko special lopitaanoo ka la, visiting room le bi jee. Niŋ i taata i ka duŋ wolu to, i ka i check everything, i ka a fo i suulata ɲiŋ booroo la. So muŋ ne ye a tinna? Nte maŋ ali blame, n maŋ pharmacie blame, n maŋ doctor blame. Ŋa ntolu le blame, ntolu. Booroo read janniŋ i be a miŋ na. Wo le ye a tinna n be baŋ na faa la. Ali booroo saŋ ali la moolu la, ali ye a kii Africa. That's the solution.